Chingaki echio boigo nigo Pastor Dorcas Gachagua abakagoikerana ase egesasimero kia Getembe Church of God ime y'ekaunti ya Kisii naboigo koumerana nababwatani aa. Gosanga nabariki b'amang'ana nigo abagakoerera ekerenga kiaye ekenene ande mono ase ogotooria omwana omomura korwa ase obotumeki bw'amariogo y'ogotindia Naboigo okounererigwa gwe chinchera aa. Boigo nigo aboria Abakenya koenderera komobwatesia ase ekerengo eki kiaye, naboigo koenekia buna omomwana omomura obeire kagoikerania amaganio aye aa. Moriki oito Job Maangi namange. Omong'ina bw'omokonyi bw'omorai bw'ense Doctor Dorcas Rigathi Gachagua nigo akora etaro ya bene ime y'ekaunti ya Kisii Ase achakera ase ekanisa ya Getembe Church of God, ase abagakumerana nabarandi korwa chikanisa ao ao. But we have a common father who is our father in heaven. He created all of us in his own image. Omoyega oyio nigo ochaka ase amasabo. Naibu wa Rais, mama wetu Second Lady, tunaomba wachungaji wote wabarikiwe. Because they are vulnerable, we have real challenges from water, oh Jehovah, from good facilities. Ase boigo atebe ekerenga kiaye ekenene gi'ogocha gotara ense engima, na ogokwana nabasae anene mono abamura, abwo babeire bakwebwa. Action for the girl child imeendelea. Tumeelimisha watoto wetu, wasichana wako na kazi, wako na pesa, wako na gari, wako na manyumba, lakini wenzao wako wapi? Ukiingia jela utawakuta huko, ukiingia mochari ndio wako. Naichanera enchera abamura babeire bagosira ase obosaria, Naboigo amariogo y'ogotindia. If you go to the streets ndio hao wamebebana na makaratasi, magunia. That is why we have unbalanced society, gender based violence and we have no balanced families. Immorality has increased. Must save the boy child. Just like these five women, they made sure They covered this boy. I know that I'm, I'm mitigating the case for our girl children. Because the moment you have a good husband, yes. you get a good home. Ensemo y'abarandi baikerana ase ekanisa eyio, mbamoiranerie mbuya mono ase omoroberio oyio, anene mono naende ase ogosiira chikanisa. Tunashirikiana sana kati ya serikali hasa mambo ya maombi na viongozi wetu wa siasa. In those vulnerable groups. Imekuwa ni jambo la busara, imekuwa ni jambo la hekima inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. And so as a church, I want to say that we are praying with you, na tunakuombea Mungu akakupe neema na hekima itokayo mbinguni. Boigo egati y'abaria babeire bagokonyeka goetera ase omoroberio oyio, Mbakwanera obuya bw'omoroberio oyio, naende enchera babete bagoonchoreria korwa ase babete bagosira. Mwezi wa nane mwaka elfu mbili ishirini na tatu last year, ambapo wale ambao wanashughulika na huo mradi walituzungumzia kule Kangemi, Nairobi, katuambia kwamba Mama Dorcas Rigathi anataka watu waende kuhudhuria eh, function yake kubadilika. Hapo ndipo katika hizo harakati na hiyo process nikasema kwamba sasa napeana maisha yangu kwa Mungu ili aweze kuwa mwokozi wangu, aweze kukaa Korwa ase ekaunti ya Kisii ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maangi.